Hai, sakantikon angni gisik ka·tong ong·ode rimchaksoa, angni gitalgipa channel-o, dakemina na·simangna anga angni ripengni gimin dakchaknagipako anga na·simangna mesokatna gita sikenga. Dakemina da·alde anga auna re·bane, ia Tigaosa niatpako. Tigaosa, dakemina na·simangna neng·takeming joljol mesokolatenga. Niangbo, hai, iba, iano anga alengamo, dakemina na·simangba ma·sigenok. Dakemina jerangan angna support ka·na siengachim, aro dakchakna siengachim, dakemina coming soon gitamo mesokatenga, dakemina sabat nikenggenok ba sabat nikchitenggenmo. Dakemina mandede ga·sua chanangan dakpile bal·etna tom·na changamo. Ga·sugipa biaba saksa ong·a. Dakemina bia angna ka·sae dakchakna gita sienga. Dakemina jerangan angni channel-na support ka·kujaengachim aro dakchakkujaengachim. Dakemina na·simangba nikna sikengchim ong·ode, na·simang angni channel-na dakchake donangpabo. Jedakode mikkangchi nampajaobamo. Dakemina film-rangko, dakemina dingtang dingtang upload-rangko nikna gita, gitchakgipako gisimate subscriber ka·emin donangpabo. Dakemina bell icon ba kanti rongkoba sikdep dole donangpabomo. Jedakode notification-ko man·soe na·simangba niksona gita aro ma·sina gitamo. Je songin re·baenga, je songin dakchakengachim. Uni gimin dingtangmancha ukoba angna dakchakna sienggipako anga mittelna namnikja, mikkangchi uamangni janggi tanganio, uamangni nokdangna Isol bang·bea patian ong·chinamo. Dakemina na·simangna joljol mesoke, na·simangba niange ma·sikanamo. Hai joljol niangina, hai rokom mandemo. Rimchaksoa, na·simang sakantikon ia gitalgipa video-na. Anga ia angni buringtangni YouTube channel-o film-ko tarina nangta bisong okanenga, uni gimin anga ia video-ko tariatna gita sienga. Indiba da·ode anga mamung angni gisikko chanchianirang dongjaenga, indiba mikkangchi anga ia gitalgipa YouTube angni buringtangni donggipani account-o watatna gita sienga, aro na·simang chakchike ia video-ko mikkangchi na·simang niangna gita man·gen, aro namjongoba, ba namongoba na·simang chakchike niangpabo. De, sakantikon mitela. Nikanggipa honbana ripengrang, dakemina nikanggil ma·sigenok anga bebe ra·a, dakemina nisenggipa sakantikon anga mittelna namnikja, dakemina jerangan dakchakjamo, dakchake donangpabo, namnikgiparangde. Dakemina video-ko iano buratna namnika, nisenggipa sakantikon mitela.